Cześć, tym filmem rozpoczynam kurs rysunku architektonicznego. Jeśli zawsze chciałeś nauczyć się zasad perspektywy, poznać sposoby rysowania architektury, scenarii maszyn, ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Kilka pierwszych tematów może nie być za bardzo spektakularnych, ale warto je porządnie przerobić i przez nie przebrnąć, bo z każdymi kolejnymi zajęciami będę starał się wytłumaczyć coraz bardziej ciekawe i efektowne rzeczy, ale przez to coraz bardziej skomplikowane i trudne. Ok, na początku zajmiemy się zupełnymi podstawami, czyli perspektywą jedno-, dwu- i trójzbiegową. Na początku narysuję poziomą linię, czyli horyzont. Zaznaczam na niej punkt zbiegu, prowadzę od niego proste linie. Za pomocą dwóch poziomych linii wycinam płaszczyznę. Teraz będę ją kopiował i pomogą mi w tym pionowe linie przeprowadzone przez narożniki płaszczyzny. Najpierw prowadzę kolejną linię do zbiegu. Pomiędzy dwoma pionami tworzy się kopia odcinka dolnej płaszczyzny. Teraz kopiuję drugi odcinek płaszczyzny. Leży on równolegle do horyzontu, więc jego kopia też będzie pozioma. Tam, gdzie poziomy odcinek napotyka na pion, powstaje kolejny punkt podniesionej do góry płaszczyzny. Prowadzę przez niego linię do zbiegu, uzyskuję ostatni punkt i zamykam całą skopiowaną płaszczyznę. Teraz kopiujemy naszą płaszczyznę powyżej horyzontu. Teraz zrobimy to samo co w pierwszym ćwiczeniu, ale w perspektywie dwuzbiegowej. Na horyzoncie zaznaczę dwa punkty zbiegu i prowadzę z nich linię prostą. Pomiędzy liniami tworzy się płaszczyzna. Tak jak poprzednio, przez jej narożniki prowadzę piony, wzdłuż których będę kopiował płaszczyznę. W perspektywie trójzbiegowej wszystko jest bardzo podobne, ale zamiast pionów będziemy kopiować płaszczyzny po liniach zbiegających się ku górze. Dlatego też horyzont umieściłem tutaj dosyć nisko. I tak jak w poprzednich ćwiczeniach, kopiuję do góry odcinki i punkty, ale nie po pionach, ale po liniach biegnących do górnego zbiegu. Trzeci zbieg jest bardzo dynamiczny, ale im dalej od środkowego pionu, tym tworzą się coraz większe zniekształcenia. No dobrze, teraz jeszcze 3 proste ćwiczenia odnośnie elips i kopiowania płaszczyzn i możemy powiedzieć, że pierwszą lekcję mamy za sobą. Rysuję płaszczyznę ustawioną pionowo i za pomocą przekątnych znajduję jej środek. Ze środka prowadzę linię do punktu zbiegu i w ten sposób znajduję też środek pionowego odcinka. Od razu prowadzę linię do narożników przez środek pionowego odcinka aż do wydłużenia. Łączę pionem dwa nowe punkty i w ten sposób mam skopiowaną płaszczyznę.
Tą metodą możemy narysować obiekty rozmieszczone w różnych odstępach, takie jak drzewa, paliki ogrodzenia czy słupy telegraficzne. Rysuję kwadrat. Znajduję jego środek za pomocą przekątnych, następnie rzutując znajduję także środki boku. Teraz mogę narysować w kwadracie styczny okrąg. Jeśli połączenie przecięć okręgu z przekątnymi utworzy wewnątrz prawidłowy kwadrat, to znaczy, że okrąg jest narysowany poprawnie. Przedłużam teraz pionowe boki kwadratu i zaznaczam między nimi poziomy odcinek. To będzie oś długa elipsy. Przez środek i pod kątem prostym rysuję drugi, pionowy odcinek. To będzie oś krótka elipsy. Teraz mogę narysować elipsę. Ważne jest, żeby jej wszystkie ćwiartki były identyczne. Teraz w odległości około 5 osi krótkich zaznaczam sobie punkt zbiegu i z niego prowadzę linie styczne do elipsy. Poziomymi liniami wycinam płaszczyznę, która w tym przypadku na pewno jest kwadratem. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że przecięcie osi elips to nie to samo co środek kwadratu wynikający z przecięć jego przekątnych. Teraz powtarzam całość od końca, czyli kopiuję kwadrat do dołu, znajduję środki jego boków, osie elipsy i rysuję w kwadracie wewnętrznie styczną elipsę. Narysuję teraz dwa kwadraty stykające się pionowym bokiem. Dolną i górną krawędź powstałego prostokąta potraktuję jako osi długie elips. Na dole rysuję oś krótką i zaznaczam elipsę. Teraz ze środka elipsy prowadzę linię do punktu zbiegu, a stamtąd prowadzę linię z powrotem do górnego środka boku prostokąta. Odcinek, który na dole przecina się z elipsą, mogę po pionach skopiować na górny zbieg, by dowiedzieć się, jaka w tej perspektywie powinna być kolejna elipsa. Jeśli zacząłem od kwadratu, to płaszczyzny, które powstały między elipsami, to też kwadraty, tyle że obrócone wokół środkowego pionu. Kwadraty te też mogą rysować elipsy. Znajduję najpierw środki ich boków. Każdą przekątną dzielę też na 6 równych części. Punkty najbliższe narożnikom kwadratu pomogą mi narysować elipsę pionową. Łączę teraz ze sobą dwa najbardziej odległe od siebie punkty na elipsie. To jej oś długa. Pod kątem prostym i przez jej środek przebiega oś krótka. Ważne jest, żeby wiedzieć, że osie te nie są położone dokładnie w pionie czy poziomie, ale są lekko skośne. Mogę teraz wykorzystać poprzednie ćwiczenie do wykonstruowania sześcianu. Oś krótka elipsy wyznaczyła mi w perspektywie kąt prosty do pierwszego zbiegu. W oparciu o ten kierunek mogę narysować ułożone pod kątem prostym kwadraty, a dalej, rysując tylko linie do zbiegów i piony, cały sześcian. To jest pierwszy sposób na narysowanie sześcianu. W kolejnym filmie pokażę jednak, jak zrobić to bardziej wprost. Chyba nie było tak strasznie, co?
Na przyszłych zajęciach czeka nas jeszcze trochę geometrii, ale później już zaczniemy przechodzić do tematów bardziej realistycznych i ciekawszych, obiecuję. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go, udostępnij na Facebooku, subskrybuj ten kanał, ja postaram się odwdzięczyć tworząc i wrzucając tutaj kolejne filmy.